Ya kah? Nah. Berserah kepada pengalaman. Kan biasa urang handak bagawi-gawi itu sekolah kalo dulu. Sekolah itu, sekolah ini, sekolah itu, sekolah ini. Ya Allah, banyak ya di sini. Lalu jarnya mun unda ni menggawinya satumat banar. Nah, baserah lawan apanya? Pengetahuannya. Atawa wa aqlihi, artinya kepada kepintarannya aja. Keahliannya. Wa'tamada ala quwwati wa haulih, bapegang kada dirinya. Wakkalahu Allah nafsih, ujar Tuhan mun mintu unda balapas. Nah, nang ngaran diri sorong, nang ngaran ilmu atawa pikiran sorong, sasar balawas, sasar kurang. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi. Ya kan? Nah. Wa khadzalahu, ya kan nang Tuhan balapas mintu aja, wa khadzalahu, Allah Ta'ala hina akan, wa haramahu taufiqah. Allah Ta'ala kada mangirim lagi akan bantuan. Wa ahmalahu, Allah Ta'ala kada lagi napa? Manggaduh. Ahmala tak dibiarakan, kada digaduh lagi. Falam tanjah matalibuh, maka buktinya tuntutannya itu kada berhasil. Walam tatayassar ma'aribuh, dan hajatnya itu sulit. Hadza ma'lumun 'alal qat'i min nususis syariah wa anwa'it tajarub. Menurut dalil Quran hadis ada nang dibatindan ini, dan menurut pulang nang terjadinya, nang kenyataannya memang kaitu jua. Qultu wa kalamul muallif rahimahullah fi hadzal mas'alah ammun yatanawalu kulla matlabin. Apa aja nang kita tuntut itu, baik dunia kah, akhirat kah, minal matalib diniyah wa dunyawiyah allati ma'alu amriha ila din. Wa asyrafu tilkal matalib wa aktsaruha qawaqi'a wa ma'aqiba akhdul murid itu. Apalagi kita nang handak mandakatakan diri lawan Tuhan ini. Ini urusan tuntutan mandakatakan diri ini luar biasa beratnya. Lamun kada dengan Allah manuntutnya, jauh banar hasilnya. Ini urusan urang handak badekat diri lawan Tuhan kada gagampangan. Ai, ikam kada gagampangan. Diri lawan wali. Kada dengan Tuhan, dengan Tuhan artinya minta tulungi lawan Tuhan, minta tulungi lawan Tuhan, kada kawa tercapai. Fafihi ta'alluq billahi ta'ala ahaqqu wa aswabu. Maka di dalam akhdul murid fi suluk ini, lamun di dalam jalan kita untuk mendekatkan diri ini, ya kan? Di situ ada mengandung ta'alluq billah, ha? Ya kan? Maka itu nang ahaqqu wa aswabu. Menjalani ini nang paling bujur itu, kita itu menjalani itu sambil bajalan bapingkut lawan sidin. Ya kan? Artinya minta tulungi. Iya, nang kada kawa tapisah sumbahyang hajat, kada kawa tapisah ya Yasin, kada kawa tapisah solawat. Ya kan? Wa fi jami'i juz'iyatihi ar-ruju' ila Allah Ta'ala aula wa aujab. Dan setiap apapun kita itu harus memegang Allah. Fala jurma atau fala jarama kana minar ra'yis sadidi, bujur, wal amril akidi an yukhassisahu musannif min dalikal am wa an yufridahu aqibah min alamatin najahi fin nihayah ar-ruju' ila Allah Ta'ala fil bidayah. Ciri-cirinya orang-orang yang bakal berhasil usahanya akan datang, cirinya berhasil tuh, yaitu bertawakal kepada Allah Ta'ala pada permulaan menggawinya. Pamulaan peletakan batu pertama, bismillah, artinya bapegang lawan Allah, pasti berhasil akan apa, sempurna pahabisannya. Lil muridi bidayatun wa nihayah, fa bidayatu halu suluki, wa nihayatu hala usuli. Maka tiap-tiap urang nang handak baparak wan Tuhan, inya mampunyai kaadaan dua buting. Kaadaan parmulaan bajalan, nang kadua kaadaan sampai. Model kaya Isra dengan Mi'raj. Iya kalo? Isra dengan Mi'raj dua kada? Nah, pahabisannya Nabi Muhammad itu sampai ke hadrat Allah, maksudnya dibukakan hijab. Kada lo mun Tuhan di atas sana. Apang Nabi ja mendatangi ke sana. Apalagi membaca Isra Mi'raj, ujar Tuhan, jar, "Muhammad, hadangi aku, aku mahadangi." Mun kata-kata mahadangi nitu bawadah, apalagi membaca nitu di mic, apalagi pulang di amatir, matinya janganlah barani bapander lamun kada cukup bujur-bujur dulu, supaya jangan sampai menimbulakan macam-macam. Allah batajalli, Nabi Muhammad di atas situ, Tuhan batajalli, kada lamun Tuhan di atas situ. Nah, Isra dan Mi'raj. Ya kalo? Nah, Isra tadi bajalan, ya kalo suluk, Mi'raj itu wusul. Matinya, ujar ulama-ulama, as-salatu mi'raj, ujar Nabi, Allahumma shalli wa sallim alaih, as-salatu mi'rajul mu'minin. Sumbahyang itulah mi'rajnya orang-orang yang ada imannya. Mi'raj. Mi'raj. Sumbahyang itu mi'raj. Inya orang maambil sumbahyang kalo, dibari sumbahyang kalo. Artinya mestinya dalam sumbahyang itu kita mesti melalui Isra sampai kepada nang Tuhan tajalli jua. Tuhan memberi hadiah kepada Nabi dan umatnya. Hah? Dibari hadiah. Nabi umatnya dibari hadiah. Itu sembahyang. Lalu Nabi dan umatnya ini menerimanya syukur. Hukumnya syukur itu apa? Wajib. Ya. Tuhan mamilihakan, kada gagampangan yang nang datang ini urang dikasihi banar, kada gagampangan nang dibariakan, nang dihadiahakan tu hebat. Wa aulathu jamilal hibat. Wa aulathu artinya a'tathu jamilal hibat. Jamilal atiyat. Wa nadathu bisyarifit taslimat. Ba'da an athna ala tilkal hadrah bitahiyyatil mubarakatis salawatit thayyibat. Faya laha min nafahatin ghamirat wa tajalliyatin aliyat fi hadaratin bahirat. Tashhadu fiha adzatu lidzat. Kada gampang, paling, paling, paling tinggi artinya susunan kata maulid nang paling tinggi susunannya, balaghahnya adalah Simtud Durar. Kada mudah diterjemahkan. Kada mudah. Sampai sekarang balum ada nang sanggup menerjemahkan. Inggih, Syed Amin aja angkat tangan. Lamun memaknai banar aja. Alhamdulillah segala puji itu ada aja lugatnya. Kamus ada aja nih nang iyaannya tuh. Habib Ali imbah sudah mangarang tuntung di dalam tiga kali duduk. Sakali duduk kawa datang duduk, tuntung bapander bulik. Talu kali duduk tuntung sabagian itu. Kadanya nang sampai nang 2-3 bulan pang. Banyak tuntung dibawa jarah ka Madinah, minta izin. Sabab ini mangesahakan siapa? Nah, kalu pina Nabi Muhammad kada katuju, kanapakah? Ya kalu, kan mengesahakan ini nih, ya kamada urang mangarang manakib dah, kalu pina nang dikarang kada katuju. Iya kalu? Nah, bahabar dulu nah. Sakalinya limbah datang ka sana, Habib Ali mata melihat biasa, melihat-melihat aja. Datang ka sana, basampai ka sana nitu, bari salam apa itu ini, tuntung, ya kan, mata babuka, sakalinya timbul cahaya di bujur kubur Nabi. Lalu baikung persis Nabi Muhammad nang aslinya. Lalu bapander, "Ya Ali, ama tarda an takuna a'maluka wa a'malu ashabika maqbulatan indallah?" Ali, puaskah hati ikam, ridhokah hati ikam bahwa seluruh amalan-amalan ikam dan seluruh amalan-amalan orang yang mencintai engkau, mudahan kita termasuk. Artinya kita katuju lawan maulid Simtut Durar, katuju doanya nang disusun Habib Ali, katuju salawat nang disusun Habib Ali. Pabila kita ada katuju lawan manaqib Habib Ali, katuju membaca kalamnya nang batulis dengan tangan daripada Habib Ali, katuju membaca qasidah karangan Habib Ali seperti Huwan Nur dan lain-lainnya. Pabila urang nang mencintai ikam, seluruh amalannya maqbulatan indallah, samua ditarima Tuhan. Kadada nang kada ditarimanya, kada dipariksa-pariksa lagi, redho aja kah hati ikam, puas aja kah? Ujar Habib Ali, bala, inggih, hai datuku, wa ta'akhkhartu, aku, jar sidin, maluncat taka balakang, kada sadar, min haibati salam, karena pengaruhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Habib Ali tadi manajat kepada Allah, "Ya Allah, kalau sudah mata ulun ini melihat nang aslinya ini, maka ulun kada handak lagi melihat nang lain daripada Nabi." Umiya, lalu sidin buta. Kada gampang ikam melihat matahari aja nang kaya mapa silaunya. Di langit nang kaampat ya kalu matahari. Nah, sudah kada tahan silau. Apalagi Rasulullah di hadapan ikam, nurnya saling hebatan. Sedangkan sinar lasa aja nang halus itu ditambah, tambah, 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 tambah kekuatannya, diandak di ujung pisir senjata, ya kah, nang kaya jarum malam pulang. Itu tos tambus sampai kepada 100 meter di situ kelihatan. Walau gelap nang segelap-gelapnya, urang nang ada bisi pisir pakai sinar lasa, inya melihat kawan nang ditujunya di sana. Pahamlah? Siapa nang kena di sana, babuka mata, picak. Apalagi Rasulullah. Nurul Anwar bukan Anwar. Kecuali urang nang sudah dibari Tuhan kekuatan ruhani nang beberapa ganda, Tuhan kalu nang membari, baru bisa yaqazatan. Kada mudah. Kada mudah. Tapi lawan Tuhan kada ada nang sulitnya. Pulang. Matinya urang nang sudah yaqazatan itu diberi makom sahabat. Arti sahabat napa garang? Urang nang malihat serta baiman, baiman serta malihat. Nah. Nah. Kada mudah. Habib Ali kada gampang. Pernah waktu sidin duduk di majelis, lalu sidin menangis, menangis sidin, menangis, menangis. Ditakuni urang, "Kenapa pian menangis?" "Ini," jar sidin, "datuku Rasulullah mencium lintuhutku." Rasulullah mencium kali lintuhut Habib Ali. Lalu ada urang wahini mencium lintuhut kawannya, syirik jar, la ilaha illallah. Kalinya urang menghormati seperti Tuhan pang kada. Tabarruk, maambil berkat, mencium lintuhut nang tuhuk sujud. Anggota sujud ada kalu kepala lintuhut? Hah? Ada kalu nih, nang badiri itu nang mana? Urang badiri itu napa nang diandak? Talapak? Urang badiri, dahi lah diandak. Talapak, batis, tuhuk banar, lawas banar badiri sembahyang. Ini ada barkatnya, tabarruk, maambil barkat napa? Maambil barkat. Tabarruk itu maambil barkat napa? Datang di mana sirik? Habib Ali. Di zaman itu, nang waktu Rasulullah datang mencium lintuhut, Habib Zain kita Martapura bin Muhammad ada hadir di situ. Nang bakisah lawan aku, Habib Zain. Habib Zain ini salah satu daripada murid Habib Ali yang diutus ke Indonesia. Pahabisan murid Habib Ali di Indonesia, Habib Zain. Habib Muhammad Katapang ada Habib Zain kada wani membaca doa. Sempian Habib Zain, karena pian adalah murid Habib Ali. Jadi Habib Ali melihat Rasulullah, apa hadis Nabi? Tuba liman ra'ani, wa tuba liman ra'a man ra'ani, wa tuba liman ra'a man ra'a man ra'ani. Nang keempat, wa tuba liman ra'a man ra'a man ra'a man ra'ani. Empat tu. Surga bagi orang yang melihat aku, Habib Ali. Surga bagi orang yang melihat lawan orang yang melihat aku, Habib Zain. Surga bagi orang yang melihat akan orang yang melihat akan orang yang melihat aku. Sampai tiga, sampai empat turunan. Syafaat ngarannya nitu. Inya kan orang masuk surga tu ada jalan syafaat, ada jalan, ya macam-macam lah itu. Tuhan nang maaturakan jalannya. An Habib Ali. Jadi, ya Ali, ama tarda, apakah tidak engkau senangi, an takuna a'maluka, bahwa seluruh amalan ikam, wa a'malu ashabika, amalan-amalan orang nang mensahabati ikam, artinya mencintai ikam, maqbulatan, semuanya amal itu indallah. Qultu bala wa ta'akhkhartu min haibati sallallahu. Habib Ali sandiri guru ai bakisah, aku jar sidin lah maanuakan anugerah Tuhan nih, kada basombong-sombong pang, cuma artinya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits nih lah. Dahulu maajar, buka majelis kitab macam-macam. Limbahnya tuntung Simtud Durar tadi dikarang, diakui dan direstui, bahkan dipadahakan Nabi isinya, lalu dibuka, luar biasa dunianya, akhiratnya. Luar biasa dunianya, akhiratnya luar biasa. Sidin sorang ucap. Nah, kabarkatannya, ya, kabarkatannya, waghfir lil mudnibin, wa taqabbal taubatat taibin. Kabul kada? Hah? Waj'alna mimman nasara hadzal habib wa wazarah. Kabul kada? Nah. Panjang pang tah. Panjang pang tah. Tapi lamun dibaca terus itu nah, insya Allah tah. Artinya, sikap aja tuntung, kada sampai nang artinya 2 kali 45 menit. Babak pertama, babak kedua. Talawas nitu. Mun dibaca, entah haja kalah. Bujuran, kada nang banyaring-nyaring pang mambaca, kada nang musti bemek pang, kada nang musti nang bakawan pang. Urang mambaca tu karena Allah, bukan karena kawan. Urang mambaca karena Allah, bukan karena mek. Banyak bemek baca, banyak kada, kada lah. Ada kawan baca, ada kawan pere lah. Badisuruh urang baca, urang kada nyuruh, pere lah. Sanyaan karena urang, karena urang, karena urang, iya ngaran ria. Iya kalo, inya memang sudah jadi wiridnya nitu. Malah waktu inya mambaca nitu tetap sorongonan parasanya. Seakan-akan inya kada malihat lawan nang lain ini. Misalnya, nang kaya urang mandulang, lalu artinya Melihat lagi lawan linggangannya, lihat batu, lihat nang dilihatnya intan tu pang. Sebab cahaya intan itu mamatiakan lakan sekalian linggangan. Ma ra'aitu linggangan illa ra'aitu intan fihi. Biar halus intannya, tetap nang ngaran nyarak nurnya nitu. Intan itu bepadah, aku jarnya. Biar urang kada bisa melihat intan, pabila di linggangan itu nah, bejalan inya tu nah, dan inya intan itu nah, biarnya halus, kada mau di atas, inya musti nah dilaluinya batu-batu nang di linggangan tu musti di apa, panyumbalian kan ya. Panyumbalian kalo. Nah, inya kada mau ke atas, intan tu handaknya ke bawah aja. Inya handak turun ke bawah, intan nang gonol tu inya ada pang di atas, luang dalam tahu kah? Inya paling di bawah, paling gonol, tawadu urangnya, matinya harganya halma. Nah, itu. Bisa kan dulang? Kanapa jadi dulang pulang? Maka amas banyak aja bisi. Manyataakan sorong ini adalah memang tambah. Nah, ubudiyatan laka ya Allah. Ya Rabb. Ubudiyatan laka ya Rabb. Lil murid habis. Wa faman sahhaha bidayatahu birruju' tawakkal ila, inya nah, wa tawakkal alaihi ya, tak ya. Wal isti'anati bihi kama dzakarna aflaha wa anja wa najaha fi nihayati. Karena usulu ila Allah Ta'ala. Nah, yang ujar-ujar di dalam guru-guru tabucap lah, kita ini bajalan, maksudnya bajalan tu baibadah ya nah. Sama ada ibadahnya wajib, sama ada ibadahnya sunat. Inya urang bajalan itu kandaraannya bannya dua, wajib sunat, wajib sunat, wajib sunat, itu kandaraan dua. Wajib sunat, wajib sunat, itu kandaraannya nang ditunggangnya tanah, wajib sunat. Itu kandaraannya. Nah, tujuannya sabuting, qasdan wahidan. Nah, ini. Ini pabila tatinggal qasdan wahidan, kada sampai kepada Allah. Nah, apabila urang qasdannya wahidan, ini Tuhan mauji. Bujur kada tujuannya itu satu. Nah, lalu diadakan Tuhan macam-macam nang lain dari sidin. Sifatnya itu nang macam-macam lain pada sidin. Istilahnya aghyar. Istilah Said Amin itu nuqtatul ghain. Mbah, ghain itu betitik lah. Amunnya dibuangi titiknya jadi napa? Ainuhu. Amunnya ghain, ghairuhu. Nah, tujuan satu aja Allah. Lalu ada ujian. Ujian itu barupa kakayaan, barupa pangkat, ada nang dilihat, ada nang didangar, ada nang dirasa. Pokoknya pangrasaan, panglihatan, pandangaran, apa aja, samunyaan itu ujian di tangah jalan. Lamun kada qasdannya wahidan, kada bisa sampai ka Tuhan. Macam-macam. Buktinya Isra Nabi sampai ka Mi'rajnya. Kada gampangan nang manyambut di langit pertama Nabi Adam, datu segala makhluk. Kalu pang Nabi tu marasa hebat disambut urang nang panuha, kada. Jalan aja sih. Diangkat jadi imam pulang, nang makmumnya ni seluruh rasul-rasul, malaikat. Kalu pang ganal.